Asante mantam no mu na make say adwuma hyase ye koso Konongo-Odumase Accra Kumase kwantempon no eso bia sese kura no ye hunu ne se eho ye bia nkwanhia tasi pa fise nsuo tototo no ni ade ye ni atwamena ewo ho ya nhwe nsiesie ne nei ede atorenkyem emu odene ebesi omafirase edi hu dwuma Adom Kasee etwaso Every brand social sese etono Konongo-Odumase kwan a eno ewo Accra Kumase kwantempon so ehya sese etutu eba asane ntino ema kwanhia dodo na ne siye wo kwantempon no eso ne senti impanyifa ka won ho a wode mfidi akogu kwantempon no so a wahya ase yesu nsiesie Adom Kasee di mfidi akoju honom na ye ne municipal chief executive Isaac Amwako etwetwem komo no ode abasobo soronko ema so ye hwe kwan ene kwantempon ho nsem so sentempa no otimi abansraba ma odi wa kwan ho dwuma edema wo mu Inti saa 3 waterways and a buying a demand contract. This is a new media farm as entitled the new contractor fair. Obestati Odumase dem FSC Odumase dem the new name is Odumase dem is a problem. The Komasi it's a very difficult set. Nano Odumase dem a bit in yourself. But they are coming in a contract and a chain on Oma. And a serious top now started work. The more I hope you not particularly put my mind in the area a serious issue here come as until we continue to report to regional security council, regional minister and the regional highway for me. A payment was said they are on best contract and meeting about the tour a demand also. Eno echi opanyi bako no ewo asante achem Michael Owusu afie ensoka to aso se ade na ye na ka se eku nipa nyi nipa bako nyi nipa mienu abiri bi ebe ni ewu ti be hwe na menso na ja me ne me panifu susu ho omo so ma me adwene se ne se me pese me de ma ho ode ya me de na ma adwene mu de na pese me de ma ho ode de me pe ebe ye so me panifu ti a me na so se yenya ne sa road de emra wo ho wontimi fa wo pe enkom me de letter na koma wo mo na me ko enso onabo ya kwache MC ana me trans be 1 hour 30 minutes no so menu ya pani no nti no so kan de won bia kire me menu ya de akoyina me hwena no pe o ha me enso no ma pushia me nti mo ayi bia ya de me na kire